You seen these people that normally have after four eyes? They are looking at you. I think they are looking at some. How many of you know those eyes? They call it Awobadobi. Ah, my younger brother has that kind of eyes. I love my brother when he's playing football. We normally allow him to be the one to play the goal, the free kick, because once he plays it like this, if you focus on his eyes, you will miss it. Because you can be looking at this and you just play the ball, pam. We used to enjoy him playing football and playing all the score and playing all the goal kick for us until Christmas Day, few years ago. I had sharpened knife, gave it to my brother, and I held the ram that they bought for us. As I bent down to hold the ram, I looked up. I saw that my brother was holding the knife, and I looked up and I saw that he was looking at my neck. So I asked him a simple question. Shey na where you dey look, na you go cut? He say yes. I say, my brother, hold the ram, make I hold the knife. Come on, ká ṣiṣẹ́ lásán. Cause the guy the mic dey sound. Come like say na only tweeter dey the mic. Ladies and gentlemen, good evening to you. Good evening o. Small time now, I will say the boy is rude. Good evening o. Because you no get how you take frown face, dem no dey refund ticket money. My name is MC Mario, billionaire comedian, Wazobia comedian, and I speak Hausa, Igbo, and Yoruba fluently. I also speak in tongues in case you are a demon. Ọmọ Yorùbá ni mí, ọmọ Èkìtì ni mí. Ẹ jọ̀ọ́, mo fọlọ́run bá bẹ̀ yín, ohunkóhun tí bá sọ fún yín lónìí lédè òyìnbó tí ò bá yé yín, kẹ́ bá fẹ́ sọ Yorùbá, ẹ jọ̀ọ́ jẹ́ kí n mọ̀, máa sọ Yorùbá torí tí náà la fi wá bí. Kuma ina jin Hausa sosai, ko abun da na gaya maka Turanci in baka gane ba, dala ka gaya min, zan gaya maka abun a Hausa saboda ina so dukan gari kuna nan ku gane na sosai saboda ku ne mun zo nan. An riga an ba mu kirifa, kai ma ka riga ka biya kuɗi. Ana m anụ Igbo ọfụma ọfụma, abụ m onye Igbo. Mana abịdịị Igbo, ụdaume na ụdamkpị, amacha m ya. Ihe ọbụla m gwara gị n'asụsụ oyibo, ị mara na ewe aha, biko kpọọ m, ama akọwara gị ya n'Igbo maka achọrọ m ka o doo gị anya. Oga, drop that phone and clap, my friend. Clap. What be this? You fit do this thing wey I dey do? Igbo people dey here, Igbo kwenu. Armed robbers. E get one place wey dem dey call Computer Village. Na only two people go make heaven there. I go, I wan go buy phone. Igbo man call me, say, "MC Mario, you want to buy phone?" I say, "Yes." I say, "How did you know?" He say, "By their fruit we shall know them." I say, "You get?" He say, "You get the latest iPhone." I say, "Ah, bro, I no get money for iPhone 15." He say, "Ta there. Who dey follow you dey talk about iPhone 15?" I say, "Which one you get?" He say, "I get iPhone 40i." I say, "Which one be that?" He say, "Shh, bring your voice down. Even iPhone no know say you don come out." Na me come dey ask am, "How you take know?" Dem no dey fear o. I be Yoruba boy, bro. If dem shoot gun for Ikeja under bridge, gboa, all the Yoruba men wey dey here go run. Igbo man no dey fear o. Armed robber come dey knock one Igbo man door wey be my neighbor. Instead of the Igbo man to open door, he open window dey warn the armed robber, "Now if you break that door, you are going to pay." Armed robber shock. Armed robber never hear that thing for him life. Armed robber tell the Igbo man, "Will you open the door before I break it?" The Igbo man tell armed robber, "Shut up. It's not part of your job to break the door. So if I open door now, you rob me. How much is my percentage?" Armed robber say, "Oh, good. That man na thief." Enjoy yourself o. This world go soon end. No go dey save money o. Madam, dem don pay for this coke o. No go use maturity leave am give yourself ulcer. Drink am o. You see, the people dey form o. People dey, dem go dey hungry, but dem no go chop. Bro, get money even if you no get sense. I swear. Money good o. I give my mama 100K. I shock. She call my papa say, "See your mate." Nothing be money. Nothing be money. Bobrisky dey shout say, "I'm a girl. I'm a girl." Him papa say, "Na lie. Check in between his leg. You will see his manhood. I know why I gave birth to you. He's a son." Bobrisky buy Lexus Jeep for the papa. Na the papa dey bless am. "God bless you, my daughter." You know wetin money fit do? Get two jobs o. Get two jobs. Like you wey dey do armed robber now. Add Yahoo join. Get two jobs o. Bro, as I talk armed robber, conscience judge am. Means how did you know? My brother, na flesh and blood no dey tell us this thing. Get two jobs. I go NairaBet office. I shock. I see my pastor dey mark ticket. Chelsea, Man U, Bayern Munich. Ah, I say, "Pastor, I dey play this thing." He say, "Idiot. You think say na your tithe dey help me?" Why I shock na when he dey tell somebody, "Carry Enyimba, they are doing well." Eh? Bro, enjoy yourself. If you go outside now, you go see Jesus leg. This world go soon end. No go dey save money o. Imagine say you wan save 1 billion. You don save 999 million. You come remain 1 million, make the money complete. Trumpet come go sound. Po! As you dey go heaven, you come see devil use your hard-earned money dey collect lap dance for stripper hand. You know say you go come back. Ladies and gentlemen, thank you so much. Please, I hope you enjoy yourself. My name is Mario. I love you. Watch Lots of Laugh on Galaxy Television, Mondays to Fridays, 8 p.m. to 9 p.m., and on Sundays, 12 noon to 1 p.m. You can also subscribe to Galaxy TV Comedy YouTube channel for more cracking jokes that will make you forget your name. Lots of Laugh. Let's make your day.